Durian kemek. Tupai king cacat. Nah, wangi, wangi gila. Tapi Raisi kata, Raisi dia tahu ni begini dia. Iya, boh. Tiada dia punya bilik-bilik, ada bilik, tapi bilik kempis. Nda tahulah, di pantat-pantat saja kali ni ada. Tajam dia punya apa? Punya susah mau buka ini. Pun susah. Mau buka pun susah. Bila dia jatuh kan tadi. Tiada isi. Kulit-kulit sajalah ini. Habis duri masuk. Tupai king. Mana ada isi begini? Nipis. Duri. Ya, bah. Buka punya main susah. Karas, bah. Belum cukup. Meletak terus ya. Cacat punya ni. Ya, bah. Tidak jadi punya. Kita buka saja. Wangi dia saja yang jadi. Ya. Buka saja tengok. Ya. Begini ya. Dia punya rupa. Tiada punya. Nah, begini dia punya rupa. Alah, lah, lah. Tiada isi punya itu. Alah, lah, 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 lah. Memang tiada isi. Kena sengat sudah bah kan. Memang tiada. Dia lahir memang begitu. Tiada isi lain. Memang tiada itu. Tengok pun tahu. Kulit saja. Kulit saja. Bikin sayur. Nah. Halo. Sayang baja saja ini begini. Tiada isi. Gambar kasi tengok toke. Tiada isi ini. Aduh, kasihan. Musang king pula. Tupai king. Tupai king. Tupai konon. Si tupai sudah duluan makan. Tiada ini. Wangi dia. Cacat lah, kira-kira. Iya. Itulah awal dia jatuh. Belum temponya. Nda ada lah. Buanglah. Tu, du bangat. Saja bikin konten. Iya. Apa? Macam labu. Selamat pagi, kawan-kawan. Waduh, kau tengoklah aku punya jagung-jagung di sana. Sudah tumbuh dan telah menghilang ditelan rumput-rumput. Oh, sekian lama tidak pigi merumput, lihatlah rumputnya. Tidak kelihatan sudah tanaman-tanaman. Alalala. Alalala. Jadi, inilah aktiviti si ADL pagi ini. Mencabut-cabut rumput dahulu. Harapnya tumbuhlah kiranya kita punya tanaman dengan baik selepas kita cabut rumputnya. Kita punya labu-labu tonsomon, labu putih pun menjalar sudah pigi di atas. Ada bunga sudah aku nampak, tapi belum dibersihkan. Jadi, jomlah kita beraktiviti pagi ini. Dan ADL mau mulakan dari sini, sebab selepas ditanam belum pernah saya cabut rumput di bahagian sini. Yang ADL pigi cabut cuma bahagian sini. Nampak juga dia punya sempadan, inilah sempadan yang pernah ADL cabut. Yang selebihnya tidak pernah. Jadi, jomlah kita mencabut rumput pagi ini. Wow, cantiknya aku punya bunga-bungaan. Semua sedang mekaran, bermekaran. Tambah berseri-seri kawasan rumah ADL. Wah, cantik kan? Okey, apa-apa pun, tengah hari. Tengah hari sudah. Video sebelum ini ADL bersih-bersih kita punya kebun. Dan tengah hari sudah ini. Kiranya ADL mau cari-carilah sayur mayur untuk jadi lauk tengah hari. Nah, di sini kita ada kita punya, apa nama, pakis-pakis. Di bawah sana ada kita punya sayur kunsui dan bayam Brazil, genjer juga ada. Jadi kiranya ADL mungkin akan petik pakis lah, pakis sama kunsur, ai, kunsur pula. Sayur selada air bah. Selada air ataupun sayur kuncur atau Hongkong untuk buat sayur. ADL petik terus untuk tengah hari dan malam. Jadi jomlah kita memetik-metik kita punya sayur mayur untuk dua kali makan. Jalan besar di sana. ADL berada di atas bukit. Jalan rayanya ada di bawah. Weh, kalau kita turun ikut ini, dia punya apa nama, bukit ini, dua kali sajalah kau turun dan kau naik. Confirm slim punya. Okey, jom kita patik-patik dulu sayur lah. Ada kebun durian juga di sana. Di sana kebun durian lain orang sudah. Di sana ada pagar itu. Tidak dapat masuk sesuka hati. Nah, ini bah sayur. Kami biasa panggil sayur Hongkong. Ada yang panggil sayur kunsui. Ada yang panggil selada air. Nah, sebab dia hidup di air. Bayam Brazilnya. Kau tengok, bayam Brazil boleh tumbuh di air juga. Jadi jomlah kita memetik-metik sayur. Oh, sayur. Saya suka dia punya bau wangi. Boleh ditumis dan boleh juga dicampur dalam sup. Sangat wangi. ADL pigi beli di pasar kan. Nanti itu batang dia ADL pigi buang di sini. Parit kolam yang mengalir. Ini air dia sentiasa mengalir lah. Dia suka air yang sentiasa mengalir. Baru dia tumbuh. Yang tertakung pun dia mau juga, tapi kawasan yang luas dan dalam lah. Nah, baru dia tumbuh. Di tempat ADL ini tidak sesejuk Kundasang, jadi dia punya daun tidak berapa cantik. Kalau di tempat yang sejuk macam Kundasang sana, hijau dia punya daun. Sangat cantik. Okey, jom kita lanjut. Sudah kita patik kita punya konsoi. Lanjut kita patik kita punya pakis. Pakisnya di sini. Pakis. Okey. Okey. ADL sudah petik. Ha, itu kita punya pakis. Kita punya kunsui. ADL sudah lanyak-lanyakkan dia. Nanti dia tumbuh lagi cantik. Di sana lagi ada ADL belum petik-petik sedikit. Jadi lanjut. Ini kita punya hasil, bah. Wah, mantap. Pasar hidup kita di rumah, di tepi rumah saja. Sambung lagi kita. Ya, apa ni, lalat mencabut rumput. Ini kedua hari ADL cabut rumput. Sebab tengah hari sudah baru ADL pigi cabut rumput. Aku geli mau cabut kalau masih basah, yang subuh-subuh punya basah itu. Jadi, kalau bukan jam 9, jam 10 baru ADL pigi cabut. Dan sekarang pun mau dekat jam 11 sudah. Baru begini saja, ha, ADL cabut-cabut rumputnya. Berpeluh-peluh sudah kita. Senaman pagi. Rasa sehat badan kalau pagi-pagi sudah berpeluh-peluh, berkeringat-keringatan. Lambat cabut rumput sebab tebal dia. Wei, sangat tebal. Sudah cabut rumput, baru nampak ada tanaman di dalamnya. Ada jagung yang kurus dan sayur-sayur, sayur manis ataupun daun katuk. Baru nampak kalau sudah cabut rumput. Kalau ADL duduk, tenggelam ADL di dalam rumput. Macam mana mau besar kita punya tanaman? Sikit lagi kita berada di sempadan keluasan kita punya tanaman, kebun-kebun kita. Nah, ini ada durian kecil, eh, bukan, rambutan kecil. Sampai sini lagi sempadan sudah. Tidak sampai. Sebabnya sekarang sudah pukul 12 ini. Sikit lagi, 6 minit lagi jam 12. Jadi, bolehlah nanti petang, kalau tidak hujan, kita sambung lagi. Okey. Wah, seronok rasanya kalau nampak kita punya kebun bersih. Cuma sakit sikit jari jemari mencabut rumput. Tapi best. Sebelah petang kita sambung lagi. Tinggal di sana lagi. Di sebelah sini sudah bersama my baby kundubar. Aku punya bodyguard-bodyguard semua ikut juga. Ha, begitulah penampakan kita punya kebun-kebun yang kita mau cabut rumput. Sebelum ini, kalau kawan-kawan ada tengok video yang sebelum ini kan, lurus saja itu pencabutan rumput. Ini kali bengkok-bengkok sudah. Tapi tengoklah nanti macam mana, adakah ADL pigi kasih lurus dia atau tidak. Sebabnya, wah, nampak macam tidak berapa, apa nama itu? Tidak berapa curam. Tapi sebenarnya dia sangat curam. Sakit pinggang kita dan kaki pun sakit, habis menahan takut kita eliwid. Apa kalau Melayu eliwid dah? Takut berguling lah jatuh. Nah. Jadi jomlah kita sambung-sambung untuk hari ketiga sudah ini hari. Sebab ADL buat waktu petang ataupun waktu pagi saja, 1 jam, 1 jam saja ADL buat. Jadi jomlah kita sambung aktiviti kita untuk hari ini. Tinggal sedikit. Tinggal ini. Krung, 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 krung di sana. Bunyi guntur. Tapi tiada hujan, berapa hari sudah tiada hujan. Angin pun tiada. Sangat panas sekarang, musim panas. Selesai sudah. Sampai sempadannya itu, aku punya kebun itu yang ada dua anjingku di sana. Selesai sudah. Ui, sakit pinggang. Menahan kaki lagi. Jadi, selesai sudah kita punya kebun baru di sini. Selesai sudah kita kasih bersih. Banyak-banyak yang ADL tanam di sini. Ada sayur manis, ubi manis, dan apa nama itu, jagung. Jagung beberapa saja yang tumbuh. Sayur manisnya banyak juga, cuma belum lagi rimbun dia punya daun. Sebenarnya di bahagian sini yang kosong ini, tengah-tengah sini, ada ADL pigi tanam labu kuning juga. Dia sempat tumbuh juga, berdaun beberapa helai juga. Tapi diserang oleh belalang dan siput-siput. Jadi yang terselamatkan ialah ini saja. Ubi manisnya sudah mulai rimbun. Jadi begitu sajalah aktiviti si ADL selama 3 hari. Tapi sebenarnya kalau di-combine semua, cuma 3 jam. Tapi ADL ada buat kerja lain juga selain ini cabut-cabut rumput. Jadi, bila ada lapang-lapang, baru ADL pigi cabut rumput di bahagian sini. Jadi, 3 hari, kalau di-combine sebenarnya 3 jam sahaja sudah siap. Bukannya besar mana, tapi itulah, kita buat sikit-sikit. Kerana kalau dibuat satu kali, baina pinggang kita yang tidak tahan dan kaki. Jadi begitu sajalah video ADL untuk kali ini. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di lain video.